Wel, siwmai. Fel chi'n gwybod, fi gyda Arwyn Gibbon fan yma, chi'n abod y dyn yma, mae'n awdrybyddus dros Gymru fel awdur, ac gyda gilydd ni wedi ysgrifennu llyfr Gwynoro a Gwynfor. Stori, hanes, y dyddiau brwd, terysglyd, a lle oedd gwleidyddiaeth Cymru ar dan, ac lle oedd gwleidyddiaeth Caerfyrddin allan o bob rheswm ar dan, am 7-8 mlynedd, ti'n fe. Wel, dyna ni, fel o ti'n dweld pethau wrth y llyfr yma? Wel, pan ddethon ni at ein gilydd yn y lle cyntaf i drafod y llyfr, un peth oedd yn amlwg yn mynd trwy'n feddwl i, Gwynoro, oedd eisiau gwybod pam nawr yn beth bynnag oedd y flwyddyn, llynedd, blwyddyn cynt, pam nawr tyma'r angen i roi stori Gwynoro a Gwynfor ar glawr? Wel, i ddechrau, dechreuodd i ddim fel yna. Fi wedi bod wrth i dwedwch ers 10 mlynedd yn ôl i ysgrifennu stori yn fywyd ar gyfer fel hanes i'r plant a wyron ac bobl oedd yn nabod i ac yn y blaen. Ac 60,000 o eiriau wedi cael ei ysgrifennu yn y Saesneg. Ac ddethais i ar draws dy lyfr di ar Carwyn James, a feddyliais i, wel diawch. Gai afel yn Alun Gibbon nawr i weld, gallai i ddim coeddi llyfr wrth yn hunan. Dwi'n mhell y fod yn digon da i wneud hynny, bod eisiau rhywun sydd yn broffesiynol ac yn brofiadol yn wneud ac ysgrifennu llyfrau. So gyfes i afel yn o ti, a pan weles i yn deunydd oedd gyda fi, fe ddethodd syniadau mas, wel mae yna fwy na un llyfr yn y fan yma, ac o fyna fe ddethodd ni i benderfynu daw hwn falle byddai'r peth gorau i wneud. Ac dyna'r rheswm, ond i ddim wedi eistedd lawr a dweud rwy'n mynd i ysgrifennu llyfr. Na. Ond fel na dweithodd i, dyfe? Ond pan ddethon ni i'r pwynt na, beth oedd yr motif i sgwennu y fath ma o lyfr? Wel, i ddweud y stori fel dwi'n meddwl, dwi ddim wedi cael ei dweud. Dyma di'r peth. Mae'n ddigon wedi cael ei ysgrifennu am Gwynfor. Pethau da, Rhys Evans wedi ysgrifennu'n arbennig, llyfr da. Ond mor dda ydyn nhw, dyn nhw ddim wedi mynd i berfedd etholaeth Caerfyrddin. Dyn nhw ddim wedi fynd ar drwy'r a croniclo'r beth ddigwyddodd dros 7-8 mlynedd. Beth oedd yr awrgylch, beth oedd y naws, beth oedd y digwyddiadau pwysig, fel oedd pethau wedi cael i ymladd rhwng y ddwy blaid, cefnogwyr y ddwy blaid, aelodau y ddwy blaid, beth oedd cael ei ysgrifennu yn y papurau lleol pob wythnos. Cofia oedd y papurau lleol yn Sir Gyfyrddin yn dyddiau hynny yn holl bwysig. 50,000 a mwy yn cael ei dosbarthu. Y Journal, y Times, y South Wales Guardian, y Tywysogion ac yn y blaen. Oedd nhw'n feible pob wythnos. Ac oedd bron pob tŷ yn prynu un ambell i di, a fwy na ambell i di, yn prynu'r ddau. Yn enwedig yn Gyfyrddin, achos oedd y Journal yn fwy yn amaethyddol ac yn wledig, ac oedd y Times yn fwy i'r dre, dyma. Ond na fe, oedd na bentwraeth o stwff nawr gyda ni. Hwna fi'n credu oedd yn agoriad llygad sylweddol i fi wrth ddechrau edrych mewn i hanes y cyfnod, oedd gweld rôl a pwysigrwydd canolog papurau lleol. Nid dim ond yn bywydau pobl oedd eisiau darllen am yr hatches, matches a'r dispatches a'r chwaraeon a popeth, ond oedd e'n rhan ganolog o'r broses wleidyddol i hunan, yn enwedig wrth gwrs yn ystod cyfnod lecsiwn. Rhyfedd. Mae'n anodd deall pan gaeth bobl gyfle efallai a nhw'r archef yn Aberystwyth i'w ddydd ar ôl mae'r stwff i gyd yn mynd i fynd i'r fan yno. Gaeth bobl i synnu am fel oedd pobl yn ysgrifennu llythyrau diri yn wythnosol. Oedd pawb yn agor y papur, llaiwaith o gynhawr, y man cyntaf oedd nhw'n mynd oedd i'r tudalennau llythyron. Ac os ydyn nhw'n gwybod bydd y bobl o'r Blaid Lafur neu Plaid Cymru wedi bod wrthi. So rhywun wedi dweud rhywbeth wrth ddiwetha, bydd rhywun yn ei ateb wrth hyn. Ac yn y blaen, ac oedd y peth yn mynd ymlaen. Ac oedd yna awyrgylch lle oedd cyfle i wleidyddiaeth cael ei ddadle yn agored.
ti'n gwybod, oedd areithiau Gwynfor Evans, nid yn unig yn y Senedd, ond areithiau mewn cyfarfodydd yn lleol, yn llawn yn y papur. Yr holl arweth. Oedd ddim bron yn rhaid i chi fynd i'r cyfarfod. I ti feddwl bod pethau fel yna'n digwydd. Ac y dyddiau yma, mae rhyw raslun, o se, o ryw stori fach. Mae hwnna wedi bod yn rhywbeth pwysig o ran sgwennu'r llyfr, achos i fi fel awdur, mae cael cymaint o ddeunydd archif dros 20 o foxes yn llawn ohonyn nhw. Mae Gwynoro wedi casglu dros o blynyddoedd. Mae e'n arbennig o werthfawr ar gyfer y broses ysgrifennu, ond mae fe hefyd, wrth gwrs, drwy hynny, yn diogelu cywirdeb. Wel, dyma'r pwynt, ac o'n i am ysgrifennu'r llyfr gyda gilydd yn y modd yna. Ac mae yna nifer fawr o ddatganiadau o quotations yn y peth yn y llyfr yn helaeth. Mwyafrif mawr yn Saesneg. Y rheswm am hynny ydy y papurau yn Saesneg. Ac i ni wedi mynd i'r man greiddiol. Ond i ddim am i neb i droi'n ôl a dweud o'i, wel, digwedodd neb hwnna. Neu dwedodd hwn i ti'n gor-ddweud. Maen nhw'n yno. Dyna roedd yn y papurau, dyna ddwedwyd ganddo i, dyna ddwedwyd gan Gwynfor, dyna ddwedwyd gan Hugh Thomas, ac yn y blaen, dyna. Nawr bod ni wedi gweithio mas pam sgwennu'r llyfr ac ati, a beth oedd y symboliad, beth oedd ambell un o'r pwyntiau unigol o ti'n credu oedd yn bwysig i cael nhw, i'w cyflwyno yn y llyfr? Wel, oherwydd y broses, fe ethes i o flwyddyn i flwyddyn, no fe, ti'n gwybod, a fe ddethodd y pwyntiau allan, nid bod fi wedi bwriadu, wel dyma ydy'r pwyntiau, mae'r pwyntiau'n sefyll allan o beth oedd yn y papurau. Fel... Megis y bomio nawr, ty fe. Llosgi tai haf, a'r holl derfysg, a hynny yn digwydd. Ac ymateb Gwynfor a'i ddiffyg yn ambell dro i beidio condemnio'r pethau yna oedd yn ychwasu problemau iddo fe. Wedyn, mynd i Vietnam, wedd o fydd cyrraedd y fan. Wedyn, yr Arwisgo, wrth gwrs. Lle oedd ei tyma bach o drwbl, ddim yn mynd i'r Arwisgo, gweld bod y boblogaidd, Rysian wedi gwrdd ar Tywysog yn Caerfyrddin, colli lot o barch oherwydd hynny, dy fe. Dod a digwyddiadau oedd yn benodol heblaw am y dair etholiad, wrth gwrs. Oedd ymgyrchu brwd, ac oedd peth hoffen i ddweud amdano ydy hyn. Oedd a siŵr o fod rhyw 100 o gyfarfodydd i bob etholiad. Gwynfor Evans, bron pob pentre. Ond ti'n mynd i bob pentre gyda cyfarfod adeg yr etholiad. Ac oedd y rhestr o le roeddau ti, o ddydd i ddydd, nid yn unig gyda cyfarfodydd nosol, ond le roeddau ti yn y dydd. Y pa pentrefi fydde ti o 10 i 11, le bydde ti o 11 i 12, bydde gyd yn cael ei ddodi mewn advert yn y papurau. Oedd y peth yn fanwl, dyna. Ac, wel, dyna ni. Mae'n anodd dweud y pethau eraill. Dwi'n rhaid i fod ddarllen y llyfr. Ie, wel, hollol. Ie. Ond hytrach na rhagor o enghreifftiau falle o ddigwyddiadau fel Arwisgo, bomio ac ati, beth am egwyddor mwy gwleidyddol canolog fel mater annibyniaeth, enghraifft? Lle bydde ti a Gwynfor ar y pwnc na erbyn heddi falle? Wel, y llawer agosach ei gilydd, na'r pryd hynny, dy fe. Wedi dweud e fwy nag unwaith. Mae'n anodd credu, ond mae'n ffaith. Yn y saith, go agos i 7.5 mlynedd, sy'n credu fi, Gwynfor a fi, wario 2 funud yng nghwmni gilydd i drafod pethau. O'n i'n anwybyddu yn gilydd, oedd yna diffyg parch tuag at yn gilydd. Nawr, sy'n credu oedd e'n wedi deillio naturiol yn bersonnol, rwy'n meddwl oedd wedi deillio oedd y ddwy blaid yng Nghymru. Yn ffyrnig yn erbyn i gilydd. Oedd nhw'n aelodau y ddwy blaid, cefnogwyr y ddwy blaid, yn y pentrefi ac ym Mhonman. Ac oedd hwnna yn cael ei gario i fewn i'r holl berthynas wedyn, oedd y Gwynfor Evans. A ta beth bynnag oedd y resymau, y gwirionedd yni, oedd ni ddim yn bodd rhan gilydd, bron dim o gwbl, dy fe. Nawr, edrych nôl, wel mae hwnna wedi bod yn siom i fi, wrth gwrs, achos ar ôl darllen beth oedd Gwynfor yn credu'n wirioneddol
oedd e ddim yn credu yn y gair annibyniaeth, siarad am rhyddid, siarad am hyn ar lywodraeth, siarad am statws dominiwn, siarad am sofraniaeth. Dyna oedd Gwynfor yn gwneud. Dyna oedd Saunders Lewis yn gwneud gyda llaw. Saunders Lewis yn gweud independence is not worth having. Os nad i ti'n cael y pethau. Y pethau oedd i Saunders. Ti'n fe, o iaith, crefydd. Nad ydy rheina yn rhan o rhyddid Cymru. Dyw e ddim werth i gael. Nad ydy Cymdeithas Cymru yn gymdeithas felly. Dydy yn ymwneud i werth i'n byd, medde Saunders. Wel, dyna fe dwi'n credu. Dyna yng Gwynfor yn credu. Ond gwariwyd byth amser erioed. Ac hyd yn oed ar ôl gorffen, ti'n fe, rwy'n meddwl nawr yn amal iawn am yr 80au a'r 90au, pan oedd y ddau hwnna ni wedi hen orffen gyda'r frwydr. Piti bod na ddim cyfleoedd wedi bod i ni eistedd lawr a dweud nawr te. Beth ydy'n meddwl am Gymru nawr? Beth sydd eisiau wneud? Beth sydd eisiau ddweud? A beth yw'n dwi'n yn sicr ohono fe? Byddai'r ddoi o'n ni wedi dod i gyfaddawd ac i gytundeb ar y ffordd mlaen. A pwy a wyr? Le byddai Cymru nawr pe mae'r ddau ohono ni? Meddyliad ni, beth byddai'r stori ys e Gwynfor Evans a Gwynoro Jones yn 89 neu 90 yn cytuno ar y ffordd mlaen i Gymru. Ac rwy'n credu ddw'n bosib. Ond gawson ni fyth y cyfle. Diddorol. Diddorol ti hwnt. Mae'n rhywbeth i ni i ystyried ac i ddyfalu. Ond mae hwn yn gweud y stori o fel oedd. Gweud y stori i gyd. A darllenwch chi, a fi'n gobeithio bod chi ddim yn mynd i feddwl, dwi ddim yn chwilio am y nam y neb. Gymryd y namen o un a sydd wedi bod yn neb mewn gwleidyddiaeth. Pan mwyn dweud y ffeithiau yma am beth wedwyd gan Gwynfor, ffeithiau ydyn nhw. Does dim o'i sgoi nhw, dy fe. Ond ceisio dweud y stori roedden ni fel oedd hi, fel ddwynwn ni am dechrau'r llyfr, y fydd y welais ac y glywais ac y dystiais. Na ni. Amen. Amen.